Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperkenankan berjumpa lagi di majlis ilmu kita yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa kepada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain. Wa hukiya anna rajulan min asyrafi ahlil Hindi ishtara ghulaman farabbahu wa tabannahu. Falamma kabura ishtadda bihi hawa maulatihi. Farawadaha an nafsiha fa ajabathu. Diceritakan ada seorang laki-laki yang termasuk daripada bangsawan dari penduduk India. Yang mana bangsawan ini, orang mulia, orang bermartabat, menungkar hamba sahaya. Nah, jadi ini kisah tentang berbahayanya ketika mana kita maharagu lalakian lain yang bolak-balik masuk dalam rumah kita padahal kadada hubungan darah lawan kita. Diceritakan tadi ada seorang bangsawan dari India, Muslim, inya menungkar hamba sahaya, menungkar budak dari halus. Kemudian budak ini ditarbiah olehnya, dididik dari halus. Wa tabannah, dan dianggap anak. Biasanya kalau orang-orang sugih bahari itu, ribuan tahun nang lewat, budak itu ketika ditukari, itu ada kamar khusus di luar rumah. Ada tempat guringnya khusus diulahkan, kada menyatu lawan rumah majikannya. Ini kisah bahari perbudakan, wahini kadada lagi. Sedangkan budak ini ditukari, lalu diapai, dididik dan dianggap anak, lalu bebas dalam rumah. Falamma kabura, ketika budak ni ganal, dari halus ditukari sampai remaja. Ketika remaja, ishtadda bihi hawa maulatihi. Lalu penyakit terjadi. Apa penyakitnya? Istri dari bangsawan tadi banafsu lawan budak ini. Istri bangsawan tadi yang sekaligus orang tua angkatnya, tiba-tiba melihat anak angkat ni ganal, ni binian lah, nafsu lawan budak nih, mungkin awaknya tabagus, beotot, budak nih mungkin six pack, tahu ya six pack kalau pian nang parut nang beotot enam buting tuh. Mun buhan kita ini one pack, sebuting wara nang bulat. Jadi ada beotot-otot awaknya, pina langkar awak, banafsu majikannya, padahal mulai halus diharagu. Ada nafsu syahwat bini dari majikannya. Setelah itu apa nang terjadi? Farawadaha an nafsiha faajabatu. Budak ini melihat gelagat. Oh, majikanku pinanya handak lawan aku. Nafsu melihat awakku dan sebagainya. Kan budak telanjang dada biasanya. Nah, ini binian nang paham. Apakah bebinian tuh ketika melihat lakian kada bebajuan nafsu? Sebagaimana kita lakian umumnya melihat binian kada bebaju, itu nafsu. Itu binian nang menjawab. Kita kada tahu. Makanya pian nang rancak kada bebaju, kaluyuran, hati-hati kalau pian ada nang nafsu jua. Lakian nih. Jangan sing buka baju aja di hadapan binian. Binian tuh nafsu tapi kada bapandir. Jadi sabab dosa kena pian. Uma bagusnya awak sidin tuh, jar binian. Acil-acil nang tuha-tuha nih. Dudukan sambil memantol. Uma bagusnya awakku, awak lakiku maka one pack. Hati-hatilah. Jangan sing buka baju jua lakian. Akhirnya apa? Nafsu majikannya tadi. Melihat gelagat nafsu, lalu budak ini pun rawadaha, maajak si majikan parampuan ini untuk apa? Menggawi hal nang kada senonoh. Faajabathu, lalu majikan ini katuju, mau dibawai berbuat nang kada-kada. Fadakhala maulahu yauman. Berjalan beberapa hari, suatu hari ketika majikan perempuan lagi bermain lawan budaknya nang sudah remaja. Ini majikan perempuannya anggap umur 40-an gitu. Budaknya ini 18-an, 17-an. Jangan dikira binian 40-an tuh kada nafsu lawan nang anum-anum. Nafsu lawan berondong istilahnya. Sebagaimana nang tuha-tuha nih, umur 50-an, nafsu jua kadang lawan nang 20-an biniannya. Kaya itu jua binian terhadap lakian. Akhirnya suatu hari ketika lagi bermain, majikan perempuan ini dengan budaknya tadi, fadakhala maulahu yauman. Tiba-tiba bulik ke rumah majikan lakian, suami dari majikan perempuan. Fa idza huwa ala sadri maulatihi. Lalu melihat pemandangan budaknya nang diharagu dari halus berada sudah di atas tubuhnya si istrinya sendiri, majikan perempuan. Kemudian fa'amida ilaihi fajabba dzakarahu. Akhirnya majikan ini langsung menyerang budak tadi, fajabba dzakarahu, lalu dipotong kemaluan budak tadi, panggal, malacung. Dipanggal langsung. Kenapa? Ini penodaan. Bini sorang digawi, kada tahu terima kasih budak nih. Belasan tahun diharagu. Sakalinya manutoi lawan kuitan angkat. Fajabba dzakarahu, ditatak oleh majikan kemaluan budak tadi, panggal. Selang beberapa lama, tsumma nadima ala dzalik, menyesal si majikan lakian ini. Kenapa aku ni saking sariknya tapanggal ampunnya tuh? Padahal jaka dipukuli gin sudah ai tu nah. Fa'alajahu ila an bari'a min illatihi. Akhirnya diobati oleh majikan budaknya nang tapanggal tadi. Diobati, diobati sampai sembuh budak itu. Masih ada kasih sayang karena maharagu mulai halus. Fa aqamal ghulam ba'daha muddatan yatlubu an ya'khudha tha'rahu min maulah. Tapi budak ini talanjur dendam. Kemaluannya dipanggal, siapa kada sarik? Dendam, akhirnya beberapa bulan, beberapa tahun dipendam rasa dendamnya tadi. Inya mencari kesempatan untuk apa? Membalas dendamnya. Wa kana li maulahu ibnani. Kebetulan majikannya itu bisi anak dua ikung. Ahaduhuma tiflun wal akhar yafi. Dua ikung anak majikan, yang satu masih balita, yang satu sudah mulai bisa berjalan, bukah-bukah. Halusan masih. Ka'annahuma asyamsu wal qamar. Bungas tampangnya, bagaikan matahari dan bulan, anak majikan berdua. Faghaba ar-rajul yauman an manzilihi li ba'dil umur. Suatu hari sang majikan ini keluar pada rumah, ada urusan. Fa akhadal aswadu as-sabiyaini fasa'ida bihima ala dzarwati sathin. Lalu budaknya tadi tu maambil kedua orang anak majikan tadi, lalu dibawanya ke puncak menara di rumah itu. Jadi ada menara di rumah tadi. Dibawa kedua anak majikan ke puncak menara tadi. Wa ja'ala yut'imuhuma wa yal'ab ma'ahuma ila an dakhala maulah. Dibawai bemainan oleh budak tadi, anak nang berdua tuh, di atas puncak menara. Sampai bulik sang majikan, sang abah dari dua anak. Farafa'a ra'sahu fara'a ibnaihi fi syahikin ma'al ghulam. Kemudian majikan melihat di puncak menara ada suara tetawaan gitu. Majikan melihat kedua anak itu dalam bahaya. Salah-salah tegugur dari menara. Faqala, "Wailaka, aradta ibnayya lil maut." Wahai Fulan, ujar majikan kepada budak, ikam tu meolah kedua anakku bahaya kalau gugur. Gitu. Qala, budak menjawab, ajal, memang maksudku, ujar budak, handak mencelakainya keduanya. Memang maksudku handak mencelakakan keduanya. La illam tajubba dzakarak mithla ma jababtani la armiyanna bihima. Kalau pian, ujar budak nih bepandir lawan majikan, kalau pian kada menatak kemaluan pian sebagaimana pian menatak kemaluan ulun, ulun timbai keduanya. Biar mati anak pian berdua. Wah, dendam budak nih. Tatak kada jua pun pian jar gitu. Mana kutimbai nah anakku, anak pian. Dendam budak nih. Kemaluannya hilang. Faqala, Allah, Allah ya waladi fi tarbiyati lak. Ujar majikan, wahai anak angkatku, kepada budak tadi nih. Ingat, ikam nih dari halus aku nang mantarbiah, aku nih nang maharagu. Apa jar budak? Da' hadza anka. Kada usah bapandir itu, ujar budak. Kada peduli. Faja'ala yukarriru alaihi wa huwa la yaqbalu dzalik. Diulang-ulang tarus oleh majikan. Ikam bahari aku nang menungkari, aku nang mendidik, membajui, memakani. Kenapa ikam kaya ini? Tatap ujar budak kada peduli dan kada menerima pandiran itu. Falamma arada rajul as-su'uda ilaihi adlahumal aswad min dzalika syahid. Ketika majikan ni handak naik tangga menyusul ke menara tadi, lalu budak tadi maingkuti kedua anak majikan di pinggir menara. Dijuntayakannya awaknya sudah di pinggir menara. Kada jadi naik majikan tadi. Faqala rajul, ujar majikan, wailak isbir hatta ukhrija midyatan wa af'al ma aradta. Karena saking sayang pada kedua anaknya, majikan ini lalu ucap, jangan, jangan diapai, jangan ditimbai anakku. Hadang setumat aku ambil pisau sampai aku memotong kemaluanku sebagaimana ikam kehendaki. Tsumma akhadha midyatan, kemudian diambillah pisau oleh majikan tadi, wa jabba dzakarahu, dan dipotong kemaluannya. Memotong, memanggal surang. Wa huwa yarah, dan budak tu melihat langsung tapanggal Mister Johnny-nya majikan. Falamma ra'al aswad dzalik, ketika budak ini melihat sudah tapanggal kemaluan majikannya, ramas sabiyaini, tatap ditimbainya kedua anak majikan, min dzalika syahid famata, dan gugur mati keduanya anak tadi. Wa qala, lalu budak ini berucap, inna jabbaka tha'ri wa qatla auladika ziyadatun fi. Dengan dipanggalnya kemaluan pian, tuntas dendamku. Tapi kedua anak ini anggap tambahan dari dendamku. Nah, kisah ini diriwayatkan di kitab ini malajari kepada kita berbahayanya memasukakan lalakian yang kadada ikatan lawan kita dalam rumah. Bahaya. Apa bahayanya? Kita kada tahu. Kita pas keluar rumah terjadi interaksi antar inya lawan bini kita surang. Terjadi pandiran nang kada-kada, setan membisik, akhirnya nang kada senonoh bisa terjadi. Makanya bahaya banar. Bahaya kaitu nah. Ada contohnya tukang antar barang, maantari barang ke rumah, kita pas kada bagawian. Mohon maaf, pas kita lagi bagawian di luar. Bini di rumah sorangan, ada nang maantar paket dan semacamnya. Hati-hati kaitu. Cukup di pelataran rumah interaksinya, jangan dibawa masuk ke dalam. Semakin ke dalam, semakin tertutup, kada terlihat orang banyak, semakin potensi nang kada-kada bisa terjadi. Karena kita kada tahu binian. Terkadang bebinian itu kada puas lawan suaminya. Mohon maaf banar, suaminya lemah syahwat, suaminya kada bisa memuaskan kebutuhan biologis istrinya. Datang paman paket pina sangar. Pina ganal awak paman paket. Nang bini ini sudah 4-5 bulan kada terpuaskan kebutuhannya. Datang paman paket bebaju singlet ketat. Hati-hati, kampung sunyi, kadadaan urang. Nah, itu bahaya lah. Nasihatnya dari cerita ini, berbahaya membiarkan kebutuhan biologis istri kita kada terpenuhi sampai inya tergoda dengan laki-laki lain, itu bahaya. Makanya pian para lelaki, para suami khususnya jaga stamina. Jangan sampai kada memuaskan pasangan, karena inya mencari kepuasan yang haram di luar. Hati-hati itu. Jangan sampai inya kada terpuaskan dari pelayanan pian, kemudian inya mencari kepuasan yang haram di luar. Pian nang tanggung jawab, dosa besar. Jaga stamina kita, pamakan dijaga, jangan terlalu rancak begadang. Itu mengurangi syahwat, mengurangi keprimaan seorang pria. Berokok kurangi. Maka tulisannya ada di kotak rokok tuh. Merokok menyebabkan impotensi, gangguan kehamilan dan janin. Tapi wahini karena itu kada mampu, kada mempan. Ringkas wahini, merokok membunuhmu. Tatap merokokan urang leh. Nah, jadi itu bahaya ketika istri kada terpuaskan dengan kebutuhan biologisnya, gara-gara kitanya nang lemah syahwat, bisa jadi hal nang kaya ini terjadi. Terutama bebinian nang imannya lemah. Bayangkan nih, budak nang diharagu dari halus. Mulai remaja tergoda jua majikannya. Taharat pada suaminya. Bahaya nih. Naudzubillah min. وإذا كان الأمر كذلك أي المذكور فيمنع العبد والسقاء بفتح السين والقاف المشددة وهو من يملأ الجرة بالماء من دخوله أي كل منهما على النساء إذا بلغ كل منهما أي العبد والمرأة وهي والسقاء 15 سنة. Apabila perkaranya demikian, artinya bahaya orang lain yang kada ada hubungan darah berinteraksi lawan istri kita. Apabila seberbahaya itu, maka hendaknya budak serta saqa, urang nang tugasnya menuangkan banyu, membawakan banyu, hendaknya dilarang untuk masuk berinteraksi dengan wanita-wanita kita apabila keduanya sudah balig. Istri pian, anak perempuan pian, jangan biarkan berinteraksi dengan lakian yang haram baginya yang sudah balig jua. Bisi budak, jangan biarakan leluasa budak kita tuh masuk ke rumah, maksud kitab ini. Tapi kadada lagi pang budak. Ya dicontohkan apa? Saqa. Apa saqa? Bahari itu ketika bak mandi habis, itu disewa saqa. Apa saqa itu? Urang nang membawakan banyu. Jadi inya nang bertugas maambil upah membawakan banyu mulai sumur, berapa ember diluruk ke bak mandi. Kan itu melewati rumah, dalam rumah lalu lalang. Dilarang jua terjadi interaksi dengan istri atau anak perempuan kita yang sudah balig. Menutup mara bahaya hal nang kada diinginkan gitu nah. Wahini kadada lagi saqa, barataan beisi mesin banyu, iyalah. Ada keran, ada pipa, nyaman aja maambil banyu mulai sumur, kadada lagi saqa. Lalu bagaimana zaman wahini contohnya? Paman paket. Buhan paman paket sampai lah ka Duhat nih. Kada sasat lah ini. Paman paket atau apapun nang ke rumah betagihan dan semacamnya, jangan terlalu intim berinteraksi dengan wanita-wanita kita. Apalagi sampai sudah wani begayaan lawan istri kita, bahaya itu. Oh, ma pian ce, baju pina habang mantiring, jar paman paket. Tagur. Jangan sebagai suami umpat tetawa tijihing, bahlul. Ketika paman paket sudah wani berinteraksi, rami, begayaan, intim, nang kaya kawan lawan istri kita, pian jangan melihatakan. Tuntung paman paket bulik, tagur bini kita, jangan lagi kaya itu dingai. Itu bahaya, dalam Islam kada dianjurkan pian berinteraksi dengan lakian lain. Ulun sebagai suami cemburu nah. Wah. Memang kaya itu kalau memang pian sayang. Justru kalau membiarkan pian tuh kada sayang berarti lawan bini pian. Ada interaksi intim, mulai begayaan. Ujar paman paketnya, baju pian cil tebagus pada nang semalam, sampai hafal baju bini. Kaya apa paman paket? Tagur. Jangan dilihatakan. Hati-hati itulah. Ini nang dimaksud فيمنع العبد والسقاء من دخوله على النساء إذا بلغ كل منهما 15 سنة. Dilarang budak atau seseorang yang mengambil upah membawakan banyu ke dalam bak mandi rumah, dilarang untuk masuk kepada wanita-wanita kita, berinteraksi intim dengan istri atau anak perempuan kita apabila keduanya sudah balig menggapai umur 15 tahun. لأن عامة الفتنة بهم. Kenapa? Karena umumnya ketika umur 15 ke atas, di situ bermulanya terjadi fitnah. Di situ bermulanya terjadi hal yang kada diinginkan, syahwat, nafsu, dan yang lain. وحفظ النسل أي الولد من أعظم الأمور. Dan menjaga keturunan itu termasuk perkara yang paling besar diperhatikan dalam agama ini. Jangan sampai terjadi perselingkuhan, kemudian istri kita hamil dari laki-laki yang kita kada tahu, lahir seorang anak, muha kada mirip kita, tapi binnya ke kita kena. Nah, bahaya nih tuh. Itu ngarannya merusak tatanan nasab dan itu haram hukumnya. Bebinian nih, bahaya banar. Tapi insya Allah kalau binian nang belajar di majelis taklim, belajar agama, mendengar rancak ceramah, kada menggawi. Tapi urang awam, binian di luar sana nang awam, apalagi di negeri-negeri barat, biasa. Para istri berselingkuh lawan tukang pipa, tukang baiki pipa. Para istri di barat sana selingkuh lawan tukang baiki ledeng, dengan paman paket sudahnya. Macam-macam terjadi. Ketika mana suaminya sudah mulai tuhaan, mulai lapah, ada behinak, mehingal dah. Ini lagi. Nang istri karena kaanuman jauh jarak lawan nang suami, berselingkuh lawan paman ledeng, macam-macam suami begawi terjadi. Lalu hamil, kehimungan nang laki nang manggah, dikira inya nang mahamili. Padahal maka anak paman ledeng. Nah, ini bahaya. Ini ngarannya kada menjaga nasal keturunan, lalu mulakbat nasab. Terjadi kerancuan dalam nisbat kena. Diakui sebagai anak padahal lain anak seorang. Berapa banyak di barat itulah suami istri ini mohon maaf berkulit putih. Tapi anaknya mohon maaf banar, hirang. Kira-kira masuk akal lah. Paham lah maksud ulun ya? Terjadi itu, dianggap lumrah biasa. Berarti bisa jadi paman ledengnya nang hirang. Nah, itu di barat. Kita orang beriman, bujur-bujur menjaga hal ini. Tutup peluang terjadinya perselingkuhan dengan apa? Mengurangi interaksi bini dengan lakian-lakian yang bukan mahramnya. Kecuali penting banar. Kalaupun ada interaksi, jangan ke rumah, jangan di dalam rumah. Kecuali ada kita. Kecuali ada lakian lain. Jangan beduaan inya, bepandiran lakian lain, bahaya. Di situ kadang terjadi jua potensi pemerkosaan dan semacamnya. Naudzubillah min. قال الغزالي في الإحياء, Imam Al-Ghazali berkata di dalam Ihya, قال صلى الله عليه وسلم, Rasulullah bersabda, "إني لغيور." Sesungguhnya aku, ujar Nabi, pencemburu. "وما من امرئ لا يغار إلا منكوس القلب." Dan tidaklah seorang lelaki itu yang kada cemburu terhadap pasangannya, mengecualikan hatinya sudah tabalik. Cara berpikirnya tabalik, maksud Nabi. Sudah menjadi hal yang baik dan normal ketika seorang suami mencemburui kegiatan istrinya kalau ada interaksi dengan lakian lain. Justru, jar Nabi, kalau seorang suami malah takujihing, tatawa, gembira aja, kada sarik, istrinya berinteraksi lawan lakian lain, منكوس القلب. Itu orang terbalik hatinya. Cara berpikirnya terbalik, jar Nabi. Coba pian lihati kebiasaan orang barat tuh, suami istri. Ini bini seorang nih, di pesta, tiba-tiba ada kawan suami datang, lakian sama lakian. Apa yang terjadi? Kawan suami ini ketika bersalaman lawan bininya, cipika-cipiki. Pernah lah melihat pian? "What's up, honey? How are you today?" "I'm fine, very well, thank you." Paham lah ya? Artinya adakah durian di kampung? Bepandiran. Setelah itu apa? Besalaman cipika-cipiki di hadapan suami. Kadalah gila nang kaya itu tuh. Pipi bini sorang tuh dicium lakian lain di hadapan suami. Kadang muah bebunyi. Kadada kecemburuan. Nah, ini negeri barat. Jangan sampai terjadi di Duha. Ujar Nabi, "Inni la ghayur." Aku pencemburu, jar Nabi. Dan itu bagus. Tidaklah seseorang tidak ada rasa cemburu terhadap pasangannya, mengecualikan mangkusal qalbi, hatinya terbalik. Jangan dilihatakan, apalagi cipika-cipiki itu kacau. Ada jua nang baragap, baragap dipeluk ulu, dipeluk oleh kawan suami tadi. Apa kabar gini-gini, karena hanyar cipika-cipiki, hanyar balapas. Suaminya sambil mengikuti gelas, sambil tersenyum melihatakan. Biasa dianggap normal nang itu. Bahaya nang itu. Itu kebiasaan barat. Kita kadada pang nang kaya itu. Sawat ada nang kaya itu di wadah kita, tu karancakan nonton film barat. Rusak cara berpikirnya. Wa tariq al-mughni anil ghirah an la yudkhil alaiha rijal. Cara agar mencukupi kita, menahan rasa cemburu kita adalah jangan biarkan ada laki-laki nang bukan mahram masuk berinteraksi dengan istri kita. Artinya, kurangi, halangi interaksi lakian lain dengan pasangan kita. Itu cara supaya kita ini kada cemburu, kada cemburu. Wa hiya la takhruj ilal aswaq, dan hendaknya perempuan jangan tulak keluar ke pasar. Artinya jangan banyak si istri kita tuh dibiarkan keluar rumah berinteraksi dengan siapapun yang inya tamui di luar rumah. Kurangi, kecuali ada hajat kebutuhan hanyar marah. Amun nang ka izin lun handak bejalanan surangan, kemana ujar nang suami, bejalanan pang handak melihat taman. Surangan inya tulak, baaksi, baju katat, dilihatakan oleh suami, kada pintar suami nang kaya itu. Paling kada tagur cara berpakaiannya. Bulih ai pian keluar, tapi jangan be-make up. Kalau perlu, muha tu kasai lawan arang. Jadi kadada nang tertarik, gigi jangan disikat. Kada usah mandi, jadi bau awak pian, kadada nang menggoda. Itu syaratnya, mun kada itu kada boleh keluar. Wani lah pian kaitu bapandir lawan bini pian di sini. Kada harapan. Tapi setidaknya pian tagur cara berpakaiannya kalau inya handak bejalanan. Kenapa? Supaya kadada potensi ketertarikan lakian bukan mahram dengan pasangan kita. Cukup kita yang tahu sisi cantiknya istri kita, gitu. La ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi bersabda di hadis lain, "Innallaha ta'ala yaghar, wa innal mu'mina yaghar, wa ghairatullah an ya'tiya mu'min ma harramallahu alaih." Ujar Nabi, sesungguhnya Allah Ta'ala itu pencemburu, dan sesungguhnya orang beriman tuh bisa cemburu. Sedangkan cemburunya Allah adalah ketika Allah melihat seorang hamba yang beriman manggawi sesuatu yang diharamkan olehnya. Nah, Allah Ta'ala tuh cemburu, sarik ketika kita orang yang beriman manggawi sesuatu yang Allah haramkan. Namun kita orang beriman cemburu ketika pasangan halal kita manggawi hal nang kada baik, berinteraksi contohnya dengan intim dengan lakian nang bukan mahramnya. Rawahul Imam Ahmad wa Syaikhan wa Tirmidzi an Abi Hurairah. Wa kana Ali radhiyallahu anhu yaqul, "Ala tastahyun, ala tagharun?" Sayyidina Ali bin Abi Thalib berkata, "Apakah kalian tidak malu? Apakah kalian tidak cemburu? Yatruku ahadukum imra'atahu takhruju bainar rijal, tanzuru ilaihim wa yanzuruna ilaiha." Apakah kalian kada supan? Apakah kalian kada cemburu? Jar Sayyidina Ali. Salah seorang dari kalian membiarkan istrinya berjalan keluar di antara para lelaki, si istri melihat mereka para lelaki dan para lelaki melihat dan memandang si istri. Sampai kaitunya Sayyidina Ali. Kada supan kah ikam para suami, jar sidin. Kada supan kah buhan ikam para laki membiarkan istri kalian bejalan lenggak-lenggok, sedangkan lakian banyak lagi dudukan. Beistilah nang bini ini bejalan model, paham aja lah pian jalan binian nang pina gatal tu kaya apa. Model maurak bulu. Nah, aja beistilah belenggak-lenggok. Kena mengumbar senyuman. Lakian lagi dudukan nih, inya beistilah bejalan. Belambat-lambat mengumbar senyuman pulang aja. Wah, bahaya nang itu. Lakian kada kawa dikaituakan. Mamatuk lundu. Hati-hati, jangan biarkan bini nang kaya itu. Seorang sudah bisi laki, masih kaya itu kelakuan. Bah, talalu. Apakah kalian kada supan? Apakah kalian kada cemburu, jar Sayyidina Ali? Istri kalian, kalian biarkan berjalan di hadapan para lelaki. Inya melihat para lelaki tadi dan para lelaki memandangnya, menjadi pusat perhatian binian tadi. Supan dong, jar Sayyidina Ali. Jangan kaya itu. Mestinya ikam mengawani inya bejalan kalau memang harus di jalan itu. Mestinya ikam memperhatikan cara berpakaiannya. Jangan bebaju ketat, jangan nang besolek behimat, apalagi main mata lawan urang nang dudukan. Apalagi nang maumbar senyum, bahaya. Salah-salah kena di antara yang dudukan tuh mematuk, dikiranya handak lawan inya. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini bahaya. Perhatiakan bujur. Bagi nang sudah kawin, ingatakan nasihat ini. Yang belum kawin, pintar-pintar cari pasangan. Jangan pian tuh mencari pasangan nang sudah ketahuan rekam jejak sejarahnya binian ini rancak bepacaran. Wah, itu bahaya nih, Pak. Pian tuh kalau mencari pasangan, handak mencari bini yang halal akan dinikahi, yang pian niatkan inya akan mengandung anak-anak pian. Cari nang urang rumahan. Kalau bisa cari nang kada tahu di WhatsApp, kada tahu di Facebook. Itu lebih terjaga. Jangan nang tiap hari upload di Facebook muha tehereng-hereng. Binian nang tiap hari upload di Facebook seberataan bentuk fotonya, lemarinya tuh hibak baju anggap 15 buting, ka-15 bajunya tuh ada berataan di medsosnya. Jangan kaya itu mencari pasangan. Apalagi sudah ada sejarah ketahuan inya bisi gandak banyak, banyak bisi pacar. Kemudian pian anggap, akulah tambatan terakhir hatinya. Kerambut. Binian kalau sudah lihai mempermainkan lakian, pian pun berpotensi dipermainkannya. Apalagi kalau sudah berumah tangga jalan setahun dua, kada tapi berduit pian, oh bahaya. Tiba-tiba pacarnya bahari, puaskah hatimu menikung diriku dengannya? Mantannya bahari menghubungi. Aku gajiku 15 juta, gaji suamimu 2 juta. Aku masih membuka hatiku untukmu. Akhirnya selingkuh lawan mantannya bahari. Itu kalau pian mencari bini nang banyak bisi gandak. Cari nang rumahan. Yang di medsos mungkin fotonya sebuting aja dipasangnya, kada beganti-ganti 5 tahun. Ini kada, mencari bini nang tiap hari beganti foto profilnya. Gaya kiri, gaya kanan, gaya betungak, gaya besumbalit. Jangan, cari nang kada terjamah oleh internet. Bagaimana mencarinya, Bib? Maka ulun mencari di internet, makanya cari itu langsung turun ke lapangan. Cari kampung mana kaya itu, betakunan sambil mencari info. Jangan mencari bini. Wah, ini mantap nih. Bah, nih nih. Maka behereng ih. Wah, abang jilbabnya. Nah, kaya itu. Kadang ngarannya aneh-aneh binian di medsos tuh. Santi Cute. Dewi Kiut. Ngapa-ngapa kah? Amor-amor, lope-lope ya. Aduh, jangan. Itu kalau pian memang mencari nang baik-baik supaya rumah tangga pian stabil. Inya pun kada mengumbar kecantikannya setelah kawin pada lakian lain. Ya, katakan tuh. Tapi bukan berarti binian nang sudah memang kaya itu masa lalunya kada mungkin lagi taubat. Ada jua, ada jua nang masa lalunya kada baik, tiba-tiba merubah. Lalu taubatan nasuha, kada lagi nang kaya itu. Bagaimana bukti taubatan nasuhanya? Medsosnya hapusinya fotonya berataan. Nah, itu bukti. Sebelum menikah, ada sudah lamaran, hapusinya berataan di medsos. Statusnya nang pina alay-alay itu hapusinya. Rancak statusnya saban malam, menunggu pangeranku, entah kapan menjemput. Hapusinya. Nah, itu bukti taubatan nasuha. Tapi kalau inya kada mau menghapus foto-fotonya bahari nang kada berjilbab, nang tahalang tebujur, nang befoto di atas kendaraan, nang jumping, nang macam-macam. Sudah kawin menikah tetap kada mau menghapus, belum taubat binian tu. Kalau mau dihapusnya, tersisa nang sudah lawan lakinya aja, berjilbaban, rapi atau membawa anak, itu taubatnya. Amun disuruh laki, hapusi yang foto pian bahari-bahari nang kada berjilbab ini. Biar aja, ya biniannya. Itu bukti bahari aku pernah bungas sebelum disentuh ikam. Itu pian langsung ke mana nah? Ke tanta, ke KUA. Ajukan gugatan cerai. Kayak itu waninya bini. La ilaha illallah. Ala tastahyun, ala tagharun. Kada supan kah, kada cemburu kah, jar Sayyidina Ali. Kalian membiarkan istri kalian berjalan melewati para lelaki dan melihat lelaki tadi dan para lelaki melihatnya. Wa qala Ali radhiyallahu anhu. Nah, ini penting nih. La tuktsiril ghairata ala ahlika faturma bisu min ajlik. Cemburu tadi baiklah. Cuma pulang jar Sayyidina Ali, la tuktsirul ghairata atau al-ghirata. Jangan terlalu banyak cemburu kepada istrimu sehingga istrimu nanti dituduh macam-macam dengan buruk gara-gara kamu. Artinya kalau kadada potensi bini kita tuh berbuat serong, jangan pian mudah berburuk sangka. Bini kita tuh kadada rekam sejarah berbuat nang kada-kada. Bini kita tuh nyata-nyata setia. Sebelum dikawini inya rumahan, kada pernah bejalanan lawan lakian, kada pernah berinteraksi lakian, behimat, kecuali di sekolahan. Pian kawini, baik tuh sudah. Selama setahun bini pian kada pernah ada berbuat nang kada-kada, bepandir lawan lakian, atau bahkan HP-nya pun kadada kontak lakian lain kecuali pian dan keluarganya. Baik dah, tiba-tiba pian cemburu tanpa alasan. Setiap inya maudak HP, beparak pian, siapa dihubungi? Mandadai baju ke belakang rumah, diumpati. Jangan beintipan lah. Ini ngarannya balabihanan cemburu. Istri tadi ke posyandu, contohnya membawa anak, diumpati mulai jauh. Kalau pina kena bepandiran lawan dokter. Kalau pina, nah, gara-gara pian bersikap terlalu ekstrim kayak itu, faturma bisu, istri pian pun dicurigai oleh orang lain. Amun sawat lakinya aja kayak itu, berarti binian ini pernah berbuat nang kada-kada. Akhirnya kan nang tertuduh bini pian. Jadi pandiran orang. Gara-gara sikap pian terlalu ekstrim. Behimatan jua. Jelas-jelas di HP bini, kontak HP-nya ada ngarannya, contohnya Paman Pulsa. Siapa Paman Pulsa tuh? Jar pian. Paman Pulsa, yang ai, ulun habis pulsa tinggal chat. Udah ada tuh Paman Pulsa, pasti mantan ikam bahari. Wah. Tuh mencari perkara laki nang kayak itu. Sebaliknya lakian yang harusnya dicurigai. Lakian tuh kadang di kontak HP-nya ngarannya Rudi. Sekali mencet, "Assalamualaikum sayang," gitu. Rudi mencet, kelihatan bini chatnya. Halo, sekalinya lain Rudi, Sinta. Ada lagi Paman Ledeng di kontak laki. Sekalinya siapa? Dewi. Nah, itu lakian nang rancak makal kayak itu. Mun binian jarang. Hati-hati lah. Pian kalau handak bini pian kada selingkuh, sebagai suami dari pian tanam kepercayaan pada bini pian. Jangan sekali-kali berbuat yang salah. Sekali aja lakian tuh ketahuan maakali binian, seumur hidup sampai mati kada percaya lagi binian. Karena kepercayaan tuh mahal. Sekali aja ketahuan pian tuh bechattingan lawan binian, Padahal pian sudah berstatus suami. Sampai ke mati curiga tarus binian. Jangan salahkan bini pian curiga. Pian kada menghargai kepercayaan dari awal. Hati-hati para suami nih. Begitu pula binian, jaga kepercayaan suami. La tuktsiril ghairata ala ahlik faturma bisu min ajrik. Jangan behimat cemburu. Jangan behimat ekstrim cemburu terhadap istrimu, faturma bisu min ajrik. Maka kelak istrimu akan dituduh dengan buruk oleh orang lain gara-gara ekstrimnya rasa cemburumu. Kamana-mana diumpati dari jauh, orang melihat. Oh, sampai nang laki cemburu kaya itu, berarti nang bini ini pernah berbuat kada senonoh sebelumnya. Sehingga nang laki kada percaya lagi. Padahal bininya baik-baik aja, tapi gara-gara nang laki ekstrim cemburunya, turma bisu, bininya pun difitnah dengan tuduhan nang kada baik. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi bersabda, "Inna minal ghairati ma yuhibbuhullah wa minha ma yubghiduhullah. Wa minal khuyala ma yuhibbuhullah wa minha ma yubghiduhullah." Ujar Nabi, sesungguhnya ada rasa cemburu yang disukai oleh Allah dan ada pula rasa cemburu nang dibenci oleh Allah. Nah, dengarkan nih. Inna minal ghairati ma yuhibbuhullah. Ada rasa cemburu nang Allah katujui. Wa minha ma yubghiduhullah. Ada rasa cemburu nang kada dikatujui oleh Allah. Wa minal khuyala ma yuhibbuhullah wa minha ma yubghiduhullah. Rasa sombong pun, menyombongkan diri, ada yang diketujui Allah, ada yang dibenci Allah, rasa sombong itu. Kayapa penjelasannya? Fa amal ghairatul lati yuhibbuhallah, fa amal ghairatul lati yuhibbuhallahu fal ghairatu fir ribah. Adapun kecemburuan yang diketujui oleh Allah Ta'ala adalah kecemburuan di dalam hal yang mencurigakan. Pian cemburu terhadap istri pian. Kenapa? Ada alasannya. Karena istri pian terlihat berjalan lawan lakian lain. Ada tuhmah, tuduhan. Ada potensi cemburu pian. Ini Allah katuju. Karena ada arah kecemburuan pian tadi, ada alasan. Apa alasannya? Bini pian bejalan, ada lakian. Cemburu pian menagur. Allah katuju rasa cemburu kayak ini. Kenapa? Cemburunya fir ribah, sesuatu yang mencurigakan. Adapun cemburu nang kada diketujui Allah, wal ghairatul lati yubghiduhallahu fal ghairatu fi ghairi ribah. Adapun rasa cemburu nang Allah benci, kada katuju rasa cemburu tadi. Apa? Cemburu kepada istri ketika kadada potensi hal nang kada-kada terjadi. Kadada kecurigaan, kadada keraguan. Yang tadi kisahnya, istri baik-baik aja, kada pernah berbuat serong, kada pernah berinteraksi lawan lakian. Tiba-tiba pian cemburu tanpa alasan. Allah kada katuju cemburu kayak ini. Cemburu nang kadada kisahnya, kadada alasannya, kada katuju. Kalau ada alasannya, nang kayak tadi bejalan lawan lakian. Walaupun ternyata lakian tadi bepandir setumat aja, ada kebutuhan. Tapi karena ada alasan, cemburu pian tuh diketujui Allah. Tapi kalau nang kadada alasan, bini lagi berabah di rumah nonton TV, tiba-tiba dihantam oleh laki. "Pian selingkuh kah?" Apa alasannya? Bukti kadada, kadada bahan, tiba-tiba menuduh selingkuh. Sekalinya apa? Nang laki kerancakan nonton film perselingkuhan. Lalu dikira bini nang kayak itu, padahal kada mesti. Tontonan ikam nang dirubah. Tontonan nang kada baik-baik, kisah perselingkuhan, drama ditonton, lalu dikira bini seorang kayak itu jua, padahal baik. Itu kada katuju Allah Ta'ala, cemburu nang kada ada alasan. Wal ikhtiyal alladhi yuhibbuhullah ikhtiyalur rajul bi nafsihi inda qital inda sudmah. Rasa sombong nang diketujui Allah. Nah, jadi sombong itu ada nang diketujui. Kapan? Ikhtiyalur rajul bi nafsihi indal qital wa inda sudmah. Sombongnya seorang laki-laki ketika dalam perang atau ketika terjadi tindakan benturan dalam perang. Sombong di situ kita, bagus. Kita nih perang lawan orang kafir, perang fisik, bepedang. Sombong kita, "Ah, engkau tidak tahu tanganku ini tangan yang kuat. Besi pun bengkok. Aku akan tebas lehermu. Angkuh, sombong. Allah katuju. Kenapa? Dalam perang kita melawan musuh. Atau ketika terjadi benturan sukma, pedang lawan pedang, bekikis, pedang musuh orang kafir, plak, bekikis. Kau tidak tahukah besiku adalah besi yang terkuat, ditempa oleh orang yang sebaik menempa. Besinya aku nukar di Nagara, gitu ya. Menyombongkan diri lawan parang seorang nih. Bagus. Kenapa? Ketika perang melawan musuh. Jangan malah ketika perang lawan musuh, aku kada heran. Tanganku lamahan, jar. Tutui musuh. Jajak urang Islam. Justru harus sombong dalam perang. Tunjukakan pian lelaki pemberani. Usungkan dada, bokoyo di hadapan musuh. Apa maksudnya? Supaya musuh ciut. Mental musuh lemah. Ketika mental musuh lemah, nyaman menutui dalam perang. Jangan pian kisah tawadhu dalam perang. Ladingku kada landap. Nah, tumpul nah, rambutan gin kada pagat. Himung musuh. Nah, jar musuh takoi. Salah tempat tawadhu. Harus sombong ketika perang. Nyatakan. Wal ikhtiyal alladhi yubghiduhullah. Adapun sombong nang dibenci Allah, al ikhtiyal fil batil, bersombongkan diri pada sesuatu nang batil, salah. Menyombongkan diri dengan harta, menyombongkan diri dengan jabatan, apalagi menyombongkan diri dengan dosa. Ini tambuk. Menyombongkan diri lawan kakawanan, nang disombongkan dosa. Eh, buhan ikam, berapa ikung bisi pacar? Kami dua ai, jar nang kawan. Wah, aku 17. Itu ketek telinga, bohlul. Dosa dibanggakan, disombongakan. Kada pintar. Ikhtiyal fil batil. Nah, ini. Ingatakan itu, sombong terkadang diketujui Allah. Kapan? Ketika perang. Harus angkuh, arogan, sombong melawan musuh. Jangan menunjukkan sisi lemah kita. Tapi sombong di dalam hal nang duniawi kada bulih. Apalagi sombong dengan yang batil, dengan sesuatu nang dosa, maginnya kada bulih. Kada pintar menyombongkan diri dengan dosa. Buhan ikam berapa buting botol topi miring, ya? Tahu lah topi miring dia? Atau bir Bintang? Berapa botol suah managuk? Kami seperempat botol aja muntah, jar kawannya. Wah, aku delapan botol 2 hari. Ini kada pintar, sayang. Tambuk ikam. Membanggakan dosa tuh kada pintar lalu. Kakanakan nang kaya itu tuh lah. Buhan ikam ja berapa ikat rambutan macuntan di kabun urang. Kami kada wani, jar. Wah, kada wani. Oh, aku dua karung gitu. Kada pintar, mencuntan bangga. Dosa dibanggakan tuh kada pin. Ikhtiyal fil batil tuh ngarannya. Sombong pada sesuatu nang batil. Murka, benci Allah hamba nang kaya itu. Ingatakan. Amma zamanuna hadza idza kharajat ay al mar'atu min baitiha fa hadza ay ar rajul yughammizu bi ainihi, wallahu a'lam. Kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya.